posachedwa apa tikupatsirani zimene ayankhula Honorable Bright Msaka amene ndi Vice President wa Eastern Region. Iwo watu anena momveka bwino kuti Professor Peter Mutharika ali wokonzeka pa 16 September kulowa somboma komanso kubwezeretsa dziko limchimake ngati mmene zinthu zinalili. Komanso tiona Honorable Chikwanje amenenso nawo ndi MP komanso ndi Regional Governor amenenso nawo akuyankhulapo momwe pa ground palili ku Eastern Region. Tatiye ntionere izi, tisayiwale kupanga comment, like komanso subscribe. Mukuona chithunzimo ndimanena kuti kuno kuli gulu la wanthu ndiye ena mwa anthu amene ndakumana nawo kuno ndi VP South amene ndi olemekezeka Bright Msaka amene ali Vice President wa chigawo chino chakummawa. Ndikulandireni VP North South, VP East chigawo chakummawa. Ine ndinakakukonzani pamene paja kuti ine ndine VP wa ku Eastern Region chigawo chakummawa. Zikomo kwambiri. Ndakondwera kuti ndakuona niso kuno. Masiku apitawo watu ine tinakumana pano malo ake omwe ano pamene anabwera Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi Madam Gertrude Mutharika amagawa pano zakudya kwa anthu akuluakulu ndi anthu osiyanasiyana. Lero pakuchitikanji? Inetu ndikukumbukira tsiku limene lija kwambiri tinalipo mpano ndipo linali tsiku limene ife chipembedzo cha Chisilamu timasangala Idi. Ndezi zinangoguluzana tsiku limene lija anthu akusangalala Idi. Professor Arthur Peter Mutharika ndi Madam Professor Gertrude Mutharika akupereka zakudya zosiyanasiyana kuwathandiza anzathu a Chisilamu kuno ku Balaka. Ndiyeno pamwambo umene uja ngati mukumbukira pama zoyankhula akuluakulu pamalo pano anapempha zinthu ziwiri zitatu zomwe amaona kuti zosoweka pamalo pano kuti chikaakomera a Professor ndi Mayi Mutharika athandize pamalo pano. Ndiyeno taona nitu simanatenge nthawi yayitali tafikanso pano a Professor ndi Mayi Gertrude Mutharika kuyankha mapempho amene aja. Izi zikutsimikiza maphunziro amene amatiphunzitsa mtsogoleri wathu wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika kuti tizilimbikitsa maubale pakati pa mipingo ndife a chipani cha DPP. Ndiyeno kuno ku Eastern Region tili ndi anzathu ambiri a chipembedzo cha Chisilamu. Chipani chathu cha DPP chiyenera kugwirana manja ndi mpingo wa Chisilamu kuphatikiza mipingo ina yonse koma anzathu a Chisilamu kuti ubale wathu ukhale wamphamvu. Ichi ndi chitsimikizo kusogolera ndi kupereka chisanzo Professor Arthur Peter Mutharika ndi Mayi Gertrude Mutharika kuti ife owasatira tizipanga zimenezi kulimbikitsa ubale umenewo pakati pa chipani cha DPP ndi mpingo wa Chisilamu kuno ku Eastern Region. VP mukumbukira bwino kuti masiku apitawa tinali ku Mangochi ku Page House. Tinaona kumene kuja azibusa kuchokera ku Central Region kuja amati Nkhoma Synod. Azibusa 55 anabwera pa chibasi chachikulu kuzapemphera nawo mtsogoleri wakale opuma Professor Arthur Peter amene akhalenso president pa 16 September. Izi zikutanthauzanji kwa anthu amene akutionera? Izi zikungopereka phongo kuti Amalawi akufuna ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika kuti ubwererenso Malawi muno kuti dziko lino lipitirirenso kuyenda bwino mmene limayendera kale. Mapempho oti anthu apite akapempherere a Professor siku Central Region kokha koma ndi dziko lonse la Malawi kunonso ku Eastern Region. Atsogoleri akufuna apeze tsiku loti akampempherere mtsogoleri wathu kuti atsogoleredwe ndi chauta Mulungu kuti alitengenso dzikoli kuchoka pa mavuto kubwera pano pa mtendere womwe unalili kale.
zomwe kwambiri vipi ndikufuna zabwino zokhala mukulikira Professor Gertrude Mutharika kuti afike malo ano. Ndathokoza kwambiri ndathokoza kwambiri. Awo ndi VP Eastern Region amene ndimacheza nawo pano ndi RG mwachena kwambiri. De anthu amati ayi koma tiaona RG yata. Yes, pano ndi Regional Governor East. Tazishwani nokha kuti anthu amene akuona ndikunjaku tikucheza ndi ndani pano. Ndine Daud Audin Chikwanje, MP Machinga Central East, komanso Regional Governor wa Eastern Region. Zomwe kwambiri RG Chikwanje. Ndakuonani kuti inunso mabwera pano. Ndimacheza apa nda vipi mosakhalisamo. Ndimafunsa kuti kodi pano tinali pano masiku apitawo. Lero tili pano. Chakuzesani pano ndi chani? Kubya kuti atabwera His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kuzathandiza anthu chokudya chapaidi. Anthu anapempha panzikiti pano kuti anapempha zinthu zingapo kuti awathandize kuti panzikiti pawo paziyenda bwino. Ndiye lero Madam Professor Gertrude Mutharika, former First Lady, ndamene akubwera kuno. Iwo ndamene atamasule ntambe. Mwina kumapeto kuti mmene mutaziwe kuti akubwera kuzatani. Koma ndikhulupirira kuti nkhani yake ndi yomweyo katundu amene anapempha anthu nthawi imeneja. Ndikhulupirira kuti mwina akufuna awayankhe. Ndiye akubwera pano ndi Professor Gertrude Mutharika, former First Lady wa dziko lino la Malawi. Ndaonanso pano kuti anthu achipani adzaza kunjira konseku kudikira kuti alandire Professor Gertrude Mutharika amene afika malo ano. Izi zikutanthauzanji kuno kubalaka komanso kubanja la Professor Arthur Mutharika? Ukamabwera amene mukuziwira kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi principal wa chipani cha Democratic Progressive Party. Ndiye angakhale kuti kukhale mwambo wa chalichi, ukhale mwambo wa chani, achipani samalephera. Chifukwa ilolo ndi kholo la ifeyo. Ndiye muona panjapo pali achipani ngakhale mwambo uli wa Chisilamu, koma panjapo pali achipani waperekeza madamu kuti kuno kubalaka alandiridwa ndithu. Sindikuziwa RG Chikwanje, tatipasade chithunzi cha chipani chanu kuno ku chigawo cha kummawa. Chili cha mphamvu bwanji? Tapasade chithunzi anthu amene akutionera kunjaku kuti zikuti bwanji pa ground ipo. Ground ku Eastern Region ndi usogoleri wa Vice President ya Bright Nsaka kunoko kuli bwino ndithu. Ndipo iwowo tikukambirana ananena kuti ali ndi chikhulupiriro choti kwa mipando 44 yonse ya ma-MP akudera kuno at least 40 titenga. Kunoko chipani ndi champhamvu kwambiri. Kuti aliyense akuziwaso kuti that's why imene mukuona ma-primary mikangano chanjana kuziwa kuti munthu ukangoyimira DPP uli ndi machansi wonse upita ku parliament. Mama umakamba kumapeto andikumbusa kuti taona zipani zina mwina kopanda munthu akungodusa pamene DPP mukumakhala ndi makandidate ambiri malo amuzofuna MP olofuna ukhansala. Izi zikutanthauzanji RG Chikwanje? Abwana pamene pali maluwa onunkhira ndi pamene pamazaza njuchi. Chipani chabwino ndi kumene amathamangira anthu ambiri. Olo ngakhala kuti munthu wotchuka wamwalira maliro ake amakhala anthu amazaza anthu ambiri kusonyeza kuti munthu ndi wotchuka. Amene mukuonera kunoko kulibe mwina makoswesa amene alibe anthu opikisana nawo mwina ndi awiri the whole region. Chifukwa chokuti chipanicho chili very attractive. Anthu akuchikonda, anthu akuchipasa support, komanso anthu ndi chiyembekezo cha Malawi. Imene mukuonera kuti kulibenso chipani china chimene chingachosa Malawi pa mavuto amene akukomana nawo. Ndikhulupirira kuti anayesa zipani zina pakati pa panali tonse kapena tinene kuti pali tonse alliance. Mutonse munja anthu aliyesa balalika, ayamba kutukwana okhaokha, ayamba kunenana, kugendana. Sonyeza kuti ulamuliro uli mwa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye ife chipani chathu cha DPP inde tikumva Secretary General kulengeza kuti kukhala
ma alliance koma ma alliance akubwerawo ndio kuti ifeyo tochibera watu tili nayo Professor Arthur Peter Mutale. Mwakonzekera bwanji kampeni mosakhalisamu ndikuti mukamaliza ma elections mukupanga mukuyamba official campaign ya MEC mwayikonzekera bwanji pamwe mukonzekera ukalowa mboma pa 6 September? Ifeyo tiyikonzekera kwambiri mene tikudikirira kulowa mboma pa 17 pano zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri alajichi kwanje ndaona mosakalisa kunsewu kwa anthu akulowa kusonyeza kuti madamu akhala akufika mosakalisa mu pamalo ano usiyana kusenza kuti ndiye kuti apa mosakalisa muti khati kulandira Madam Professor Gertrude Mutale.